Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli seyirciler! Millet telekanalınıñ canlı efirinde Açıqlav programması ve studiyada men, Leviza Seytbilâlova. Tarihnı saqlağan qazine, bu, elbette ki, müzeydir. Tamam onıñ hatırasında halqnıñ asabalığı, yani turmuşı, tili, urf-adetleri, medeniyeti saqlanılmaqta. Qırımtatar halqınıñ da böyle hazinesi bar, bu bizim Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyidir. Tamam onıñ eksponatları qırımtatar halqınen bağlı er bir vaqianı aks eteler. Añlağanıñız kibi, bugün programmamıznıñ mevzusı Qırımda maneviy medeniyetniñ hazinesi ve studiyamıznıñ musafiri Safiye hanum Eminova, Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyiniñ müdiri. Safiye hanum, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Pek memnünmiz sizni körmege bizim studiyamızda. Biz canlı efirdemiz, Safiye hanum, ve men ilk evelâ bizim seyircilerimizge muracaat etem. Ürmetli seyirciler, bizim studiyamızda er zaman olğanı kibi canlı telefon çalışa ve ekranlarda körgen telefon nomeri vastası ile nevbetteki yarım saat devamında mıtlaqa telefon aça bilirsiz ve bizim musafirimizge olğan suallerni bere bilesiñiz. O da, elbette ki, cevaplanacaq ve şimdi ekranlarda telefondan ğayrı programmamıznıñ mevzusı da belgilene. Mümkün olsa, mevzumız boyunca sualleriniz, muracaatlarıñız olsun ve biz subetimizge keçemiz. Safiye hanım, neden başlamağa ister edik ki, bu, elbette, biraz tarihke dalmaq ve keliñiz hatırlayıq, nasıl etip işte meydanğa böyle Qırımtatar medeniy-tarihiy müzeyi ketirildi ve ne vaqıt o oldı? Medeniy-tarihiy müzeyimizniñ Tarihı 25 yıl tolba endi, bu yılı, öyle aytmaq mümkün. Çünki 92 senesi o peyda olğan edi, amma böyle cemaat müzeyi olaraq, milliy, qırımtatar milliy galereyası olaraq. Ondan evel, eki sene evel, ilk evelâ birinci kere Qırımda qırımtatar ressamlarınıñ sergisi olıp keçken edi. Bu o zaman Qırım içün pek büyük vaqia edi. Ve bütün Sovet devletiniñ respublikalarından kelgen bizim qırımtatar ressamlarımız pek balaban, pek büyük sergi açqan ediler Ressamlar evinde. Ve ondan soñ ressamlarımız öyle bir teşebbüsnen çıqtılar, çıqtılar, keliñiz, öyle milliy bir galereya açayıq ve bu sergide iştirak etken, numayış etilgen işlerimizni, resimlerimizni Böyle galereyada köstereyik devamlı olaraq. Ve soñra, mına eki sene keçti olarnıñ arasında ve 92 senesi Milletlerara komiteti, o devirde çalışqan, ve Bediy müzeyi, Simferopol Bediy müzeyi ve Qırımtatar ressamlarınıñ assotsiatsiyası beraberlikte böyle bir galereya teşkil etmege teklif ettiler ve kerçekten de öyle oldı. Bu galereyada o zaman Bizim ressamlarımızdan Enver ağa İzetov, Elmira hanım Çerkezova çalışa ediler, Mamut ağa Çurlu, başlarında turğan insanlar bunlar ediler. Soñra Fatime hanım Asanova kelgen edi. Ve çoq yıllardan, 95 senesine qadar bu galereya cemaat olaraq çalıştı. Soñra ise bizim qırımtatar kitaphanemizniñ bölügi olaraq, 98 senesi filialı olaraq ve 1999 senede on dörtünci dekabrde ayrı böyle bir qarar imzalanğan edi ve bizim müzeyimiz ayrı yuridik statusını alıp, ayrı Qırımtatar Cumhuriyet müzeyi, sanat müzeyi dep teşkil etilgen edi. 2015 senesi adı deñişti, çünki bizim kollektsiyamız Daa çeşit saalarda olıp toplandı, çünki tek bediy eserler degil, bu yıllar devamında em dekorativ-ameliy sanat eserlerimiz toplandı, em bizim tarihımızğa bağlı olğan sürgünlik ile materiallar keldi müzeyge, cenk iştirakçileri aqqında ve böyle ilâhre orta asırlar devam devrine bağlı başqa bir eksponatlar keldi, türlü-türlü soyları. Onıñ içün müzeyimizniñ adı, ebet, tek sanat degil de, böyle medeniy ve tarihiy miras olaraq öyle teşkil ettik ve Mıtlaqa aytıp keçmek kerek ki, 2001 seneden berli müzeyimizniñ müzeyimizniñ çerçevesinde eki defa qaramanımız Amet-Han Sultan müzeyde bar edi. 2007 senesi o binanıñ, Alupkadaki olğan binasınıñ restavratsiya işleri bitirildi ve 2010 senesinde 90 yıllığını qayd etilgende ayrı böyle bir ekspozitsiya açılğan edi ve devamlı olaraq çalışa bugünge qadar. Ondan böyle qısqa da olsa, böyle tarihımız. Ve bugünki künge kelsek, işte mına Çehova soqağında yerleşken müzey endi er kesge belli bir müessise oldı, kerçekten de. Ve zemaneviy yaşayışqa kelsek, mına müzeyniñ bugünki yaşayışı nasıl bölüklerge belki de bölüne, ne qadar hadim çalışa ve aslında nasıl eksponatlar şimdi müzeyde bar ve ne qadar olar? Sayısı kün-künden arta. Asılda, ebet, bu bir biz içün quvançlı vaqia. Çoqusı, ebet, bu ediyeler. Halqımız çoq sağ olsunlar, bayağı böyle bir materiallarnen bizlernen paylaşalar. Satıp alınğan eksponatlarımız bar. Bir qaç yıl evelsi biz öyle imkânımız bar edi, soñ toqtaldı. Şimdi kene de mına eki seneden berli böyle bir eski bizim dekorativ-ameliy sanatlarımızdan seçip alamız. Olar daa saqlanıp qaldı ve mıtlaqa birinciden olarnı müzeyimizge alayıq dedik, çünki paranıñ miqdarı, elbette, sıñırlı. Onıñ içün de er biznen kollektsionerler paylaşqanlar, istekleri olğanlarğa, elbette, olarnen böyle bir işbirlik tutıp, kollektsiyamızğa bu eksponatlarnı satıp alamız. Qısmet olsa, inşalla, cuma künü, demek bu yarın, 22 dekabrde, aslı da böyle bir bizim Ediyecilerimizge ayrı kün ayıramız er sene ve er kesni davet etemiz, öz teşekkürlerimizni bildirmege isteymiz, Yañı yıllarnen hayırlamağa isteymiz. Ve, elbette, mıtlaqa bir qayd etmek kerekmiz, böyle insanlarımız bar, olar vetanperver, olar bizim tarihımıznı saqlap qaldı ve tek özüniñ şahsiy kollektsiyasında ya da arhivinde degil de, bütün milletimiznen paylaşmağa istedi. Onıñ içün bu insanlar, men belesem, ayrı bir diqqatqa lâyıqtır. Ebet. Ebet. Ve şimdiki künde alsaq, müzeyimizni kollektsiyası on binden endi arttı ve kün-künden arta. Aytacağım, er kün yañı-yañı bir şeyler toplaymız, yañı dokumentler, fotografiyalar olsun, böyle dekorativ-ameliy şeyler, ressamlarımız bizge çoq sağ olsunlar, qol tutalar, er daim ediyeler bizge bağışlaylar. Ondan er vaqıt böyle açıq bu sual, demek, inşalla, Yaqınlarda kollektsiyamız daa artacaq ve ösecek ve daima çalışqan ekspozitsiyalarda devamlı kösterilecek, dep pek ümüt etemiz. Eñ esas bunıñ, aytqanım kibi, böyle tarihnen bağlı ve sanatnen bağlı, sanat, tasviriy sanat ve dekorativ-ameliy sanat, böyle balaban alsaq, böyle grafika, yağlı boya, nağış, toqumacılıq, quyumcılıq ve başqa böyle çeşit el işlerinde er şeyni böyle baqırcılıqnen olsun, savut-sabalar, çünki olar da evelden böyle bir ev içün bir bezetme olaraq, em ebette amelde qullanıla edi ve bezetme olaraq, çünki bu maden, baqırdan yapılğan savut murtlaqa yıltırap turmaq kerek edi ve er bir ev saibiniñ, ev hanımın böyle bir, nasıl aytayım, sergisi olaraq kösterile edi. Onıñ içün biz içün bu bizim tarihımız ve ebet em sanatımız, em halqımıznıñ, halqımız yetken, çıqarğan, tüşünip çıqarğan ve çalıştırıp çıqarğan sanat eserleri. Mına siz ayttıñız, on biñden ziyade eksponat. E, olardan işte böyle bir eñ qıymetli soyunı, eñ unikal belki de soyunı seçmek mümkünmi? Ya da böyle sual işte bir kelişmegen sualdir? Müzeyciler içün kelişmegen, çünki biz, biz içün er bir eksponat, nasıl olsa olsun, eñ qıymetli, eñ degerli, Eñ meraqlı, er bir eksponatnıñ çünki artında onıñ efsanesi, onıñ tarihı, onıñ, ondan, onnen bağlı insanların ayatı, turmuşı bağlı. Ondan böyle bir seçmek, elbette, qıyın. Amma, e, mına başqalar kelgende, mutlaqa, ebet, başqa bizim, meselâ, meslekdeşlerimiz körgende, bizim quyumcılıq kollektsiyamıznı pek begeneler. Onı er daim köstergenimizni isteyler. Nağışlarımız çoq zengin, on doquzıncı asırnıñ başından mülkün onı tasvir etmege. Ebet, toqumacılıq da pek eski olmasa da, amma çoq meraqlı, çoq degerli eserlerimiz bar. Ve mutlaqa, elbette, bir, nasıl aytayım, böyle er bir taraftan böyle kapikler, böyle paralar, Qırım hanlığı devrinden qalğan, Altın Ordu devrinden qalğan bile paralar bar. Ve keramika parçaları, o parçalar, amma nasıl parçalar, siz olarnı körseler, körseñiz, resimleri bar üstünde. O, meselâ, bir qaç meraqlı şeylerni bu yıl olıp keçken sergide, Altın Ordu devrine bağlı sergige biz de qoşulğan edik ve Ülkeşınas müzeyinde keçken edi ve anda da taqdim etken edik. Ondan, elbette, bizim ressamlarımıznıñ eserlerini aytıp keçmesem olmaz. Çünki bizim kibi ressamlarımız hiç başqa bir yerde yoqlar. Olar, elbette, yapqan ve yaratqan resimleri biz içün pek degerli, pek qıymetli. Olar da ayrı-ayrı bir diqqatqa lâyıq. Mına, Safiye hanım, ediyelerden ğayrı, nasıl etip da nasıl yollarnen işte eksponatlar müzeyge tüşe ve mına etnografik ekspeditsiyalar aqqında mülkünmi aytmağa? Ekspeditsiyalarımız olıp keçken edi ve o ekspeditsiyalarda da bir qaç, ebette, mutlaqa tapılğan meraqlı eserler müzeyimizge keldi. Ekspeditsiyalarnı keçirmege soñki vaqtında daa zor ola, amma ep bir böyle bir, nasıl aytayım, suhbetler, ayrı bir komandirovkalar yapmağa tırışamız. 2007, sekiz senesi mına Müendis pedagogika institutı ile beraberlikte yapqan ekspeditsiyamızda anda altmıştan ziyade köy ve şeerlerni gezip keçken edik ve bizim vatandaşlarımız ile körüşip, birinci, elbette, tırışa edik, kim eskiden bu köyde, meselâ, doğdı ve kene de qaytıp kelmege imkânı tapıldı. Ve bu insanlarnen yürip, ayrı-ayrı, böyle köynen köy, qayda neler yerleşe edi, meselâ, camisi olsun, mektebi olsun, klubu olsun, başqa bir degerli çeşmesi olsun, olarnıñ episini böyle bir gezip, fotolar çekip, episi olarnıñ hatıralarını yazıp alıp, mutlaqa böyle bir işni alıp barğan edik. İnşallah, elbette, bu malümatlar da kelecekte pek kerekli olur, dep tüşünemiz. Mına, Safiye hanım, bilemiz ki, siziñ, elbette ki, böyle bir güzel taqımımız, taqımıñız bar. Müzey hadimlerine kelsek, bugünki künge, künde müzeyni kimler, müzey hadimleri kimler ola ve kimler işte mına bu qolay olmağan işnen oğraşa? Müzey, ebet, siz sayın sorağan ediñiz, unutqanım ana cevap bermege. Şimdigi, şimdi alsaq, müzeyimizde 35 adam çalışa, umumiy alğanda. Olarnıñ arasında on bir adam ilmiy hadim. Ve olar böyle çeşit zenaatları bar. Aslı, meselâ, müzeyvet bar, soñra filologlar bar, qırımtatar tili ve edebiyatı bitirgenler, tarihçılar, ebette, mutlaqa tarihçılar bar, geograflar da bar ve baqıñız, muzıka ile bağlı, onıñ adını unuttım, böyle bir hadimimiz de bar. Çeşit saalarda, ebet, olar çalışalar. Ve çünki mevzularımız böyle pek keñ. Tek sanat, bilem, meselâ, tasviriy sanat, dekorativ, ameliy, olar farqlı, olarnıñ uzmanları olmaq kerekler, mütehassısları olmaq kerekler, ondan teren qazmaq ve ögrenmek kerekler. Ondan, elbette, biz böyle çeşit saalarda, çeşit zenaatlarda olğan insanlarnı davet etemiz. Ve, ebet, müzeyci olmaq, bu pek qolay bekim körünedir, amma esas, böyle bir şaqa tarzında aytamız, böyle bir biraz hasta adamlar, çünki kerçekten de bu işni sevmeseñ, anda çoq çalışmağa olmaz. Çünki bu ayrı böyle bir mesele, onı derenine qazmaq, böyle pek istegiñ olmaq kerek ve mutlaqa onıñ Er bir şeyniñ, er bir eksponatnıñ böyle bir tamırını tapmaq kerek. O, elbette, pek böyle pıtraqlı iş, oña çoq vaqıt kete. Kimerde çoq-çoq araysıñ, qıdırasıñ, arhivlerde, kitaplarda bir şey de tapmaysıñ. Amma çoqusı, elbette, tapılğanda biz epimiz beraberlikte pek quvanamız bir-birimizni böyle bir ğalebelerimizge. Küçük olsa da, amma biz içün pek büyük. Çünki bu bizim, elbette, tarihımız ve sanatımızğa yañı-yañı saifelerni aça. Biz içün bu pek müim. Ve söz sırası, mına bir sergini teşkil etmek içün ne qadar vaqıt kete? Aslı da, kerçek aytsam, bir sergini eñ azında kerek yarım yıl. Elbette, çünki, mına, meselâ, sen. Er bir eksponatnıñ, sen anda olsun böyle bir kâğıt olsun, arhiv dokumenti olsun, fotografiya olsun ya da balaban büyük eksponat olsun, sen onıñ tam tarihını bilmek kereksiñ. Neden yapılğan, ondan başlap da ve kimge bağışlanğan ya da ediye etilgen, kim onen qullanğan, mutlaqa. Çünki mına meselâ, böyle bir nümüne aytmaq, añlatmaq mümkün şimdi, biz şimdi kösteremiz, sergimiz kete, Qırımtatarlarıñ askerligi böyle bir on sekizinci asırnıñ soñunda ve yigirminci asırnıñ başınace. Onı yapmaq içün, çünki aslıda böyle alğanda, sergi degende, bu eñ esas original eksponat. Sergi bu tek dokument, tek kitap degil. Mutlaqa bir şeyler olmaq kerek, böyle bir predmet olmaq kerek. Onı tapmaq, bizim tarihımızğa kelgende, pek zor. Çoqusı, çünki epimiz bilemiz, silindi, aslıda yoq oldı. Ve bu meseleni bir on yıldan berli aslıda maña bunı teklif eter ediler, amma men böyle bir bir şey yoqtı elimizde, nasıl onı kösterecemiz? Çünki bizim kösterişimiz, bizim sergimiz birinciden böyle predmetnen, eksponatnen bağlı olmaq kerek. Ve ne ep bir nasıl olsa da böyle bir cesürlik aldıq boyunımızğa ve Bilgenimizge köre, bir qaç büyük müzeylerde resimler bar, meselâ, bu tarihnen bağlı. Tsarskoye selo degen müzey bar, bilemiz epimiz, böyle federalnıy müzey, Sankt-Peterburg. Anda ve Moskva, Peterburg arhivlerinde pek qıymetli fotografiyalar, dokumentler. Nasıl, meselâ, bir öyle bir askerler içün urba, forma aytalar ya, uniforma çıqar netkende, onı mıtlaqa imperator özü imzalay edi, nasıl olacaq. O imzalağan soñ, soñ onı, demek, tiktire ediler ve kiydire ediler askerlerge. Ve bu dokumentler pek yahşı, güzel saqlanıp qalğan Moskva ve Peterburg arhivlerinde. O arhivlerge yazdıq, bu müzeylerge muracaatlar ettik. Mına, meselâ, arhivler bizlernen paylaştı ve meraqlı fotolar yiberdi, yigirminci asırnıñ başına bağlı. Ve böyle bir rejissör bar edi, Han Jonkov, Yalta kinostudiyasını teşkil etken. Onıñ da on beşinci sene çıqarğan filmi olğan. Esalet ayrı, böyle Qırım, bizim Qırım atlı polkumıznıñ böyle bir kak pokazatelnıy numayış etkenler ve olar anda böyle at üstünde nasıl çapalar, neler yapıp olalar, olarnı epsini böyle bir köstereler. Öyle meraqlı, çoq qıymetli biz içün böyle foto, kinofilm müzeyimizde bar ve şimdi biz onı sergide Birinci olaraq, birinci Qırımda, aslı da bu Qırım içün birinci kere böyle bir köstermege imkânımız ol ve ola. Ve başqa-başqa böyle bir eksponatlar ayrı-ayrı aytmaq mümkün. İnsanlarnen bağlı, kimerde mına böyle bilemiz, kimde bar, neler bar, muracaat etemiz, kimeri istey bermege, kimeri böyle bir saqınalar. Ondan böyle bir yol tapmaq kerek, añlatmaq kerek, ne içün. Çoqusı, elbette, açıq, çoqusı sağ olsunlar, er kes böyle qol uzata, yardım eteler. Amma pek çoq ola böyle bir pek az material. Mına sürgünlik meselege keçsek, o da bizde kimerde soraylar, böyle original fotografiyalar ya da filmler barmı eken dep. Biz içün elbette böyle bir kelişmegen bir sual, çünki nasıl olacaq bu zamandaki Amma belkim de bir yerlerde bardır, bizge daa kelmedi, elbette, onıñ içün biz, elbette, hatıralarğa esaslanıp, böyle bir sergi, elbette, mıtlaqa er vaqıt yapmağa tırışamız. Mına, sergilerden ğayrı, bilemiz ki, müzey er daim qol tuta, mına, böyle çeşit türlü hatıra künler olsun ya da diger diqqatqa lâyıq olğan künlerge bağışlanğan merasimlerge. Em de müzey er vaqıt mına böyle bir meydannı bere ve bilemiz ki, em de bugün böyle bir merasimlerden birisi olıp keçti. Mına bu aqqında tafsilâtlıca mümkün olsa. Bugünki merasim 21 dekabrde endi an-ane olaraq olıp keçe bizde. Bu Kamil ağamız, Kamil Ametov, İnitsiativa cemaat teşkilâtınıñ reisi. Er vaqıt böyle bir ricanen ve teşebbüsnen çıqa ve yaqılğan köylerniñ hatırasına bağışlanğan. Ve bu yıl meraqlı olğanı, keçken sene mına ayrı böyle bir diplom iş qorçalandı, siziñ de haberleriñizde aytılğan edi. Anda arhivlernen çalışıp, böyle bir arhivlerge esaslanıp, yañı-yañı malümatlar böyle meydanğa ketirildi. Ve, ebette, bu pek meraqlı mevzu, onı daima ögrenmek kerekmiz, çünki bizim pek çoq köylerimiz böyle yoq oldı aslında o devirden soñ, böyle vaqialardan soñ yaqıldı ve yoq oldı. Aqmeçitte öyle köylerniñ adları bar, çünki partizanlarğa yardım eter ediler ve onıñ içün böyle nemseler tarafından yaqılğan edi. Beşuy köyü Qarasuvbazarda bar, Uvsala köyü, Quvuş köyü ve başqa çoq-çoq böyle bir köyler. Ebette, anda insanlar da vefat etken edi. Olarnıñ, ebet, hatırasını iç bir vaqıt unutmamaslıq kerek ve böyle bir tedbirler, men bilesem, mutlaqa er vaqıt keçirilmek kerek. Ve daa böyle bir müim vaqialardan birisi, müim tedbirlerden birisi yaqınlarda olıp keçti. Em de müzey bu onıñ teşkil etilmesinde böyle bir iştirak etti, öz issesini qoştı. Bu, men aytam, Qurultaynıñ yüzyıllığına bağışlanğan merasim, böyle bir güzel merasim oldı. Nasıl etip onı teşkil ettiñiz ve kimler qol tuttı? Sergini, ebet, bu sene aslı da böyle bir hatıra künlerden baqsaq, tarihımız içün eñ degerli vaqialardan biri, birinci Qurultayımıznıñ yüzyıllığı. Bu teşebbüsnen biz, elbette, teklif etken edik ve müftiyat, müftiyatımız bizge qol tuttılar ve, elbette, yapmaq kerek böyle bir tedbir Dep, bu sergige biz azırlandıq, amma çoq qısqa vaqtımız bar edi. Yazıq ki, elbette, bu sergini belkim daa keñ, daa tafsilâtlı malümatlar bermek kerek ve mümkün edi. Çünki anda kösterilgen er bir, biz esaslandıq, elbette, birinci şahıslarımızğa, şahıslarımızğa bağladıq ve aslı da böyle alğanda olarnıñ Ayrı birisini alsaq, böyle bir odalar toldurmaq mümkün ve olarnıñ yapqan işlerini, olarnıñ icatlarını añlatmaq içün. Amma nasıl olsa da, böyle bir cesürlik kene de özümizge aldıq, öz boynumızğa ve aslı da böyle nasıl azırlıq körüne edi, aslı da bu Qurultayımız olmaq içün neler olıp keçti ondan evel, aslı da böyle İsmail Gaspralıdan başlamağa qarar aldıq. Çünki kerçekten de bu bizim ulu müttefikirimiz yapqan işi, gazetamız ve bu usul-i cedid, işte, yañı metod mekteplerde bu onıñ yapqan işlerini biz, bizim işleri bizim bu soñra kelecekte insanlarımızğa, Qurultayda iştirak etken ve onı teşkil etken insanlarımızğa böyle bir platforma kibi, fundament kibi oldı, temel kibi oldı. Ve mutlaqa, elbette, köstermege istedik anda Abdureşit Mediyev ve o çıqarğan Vetan hadimi gazeti, çünki o bir yañı bir devir demek mümkün. İsmail Müftizadeni kösterdik, çünki, meselâ, Abdureşit Mediyev ekinci Dumanıñ deputatı olaraq çalıştı, İsmail Müftizade ise üçünci Dumanıñ deputatı olıp çalıştı ve er, o, er biri öz saada elinden kelgeni işini, halqına yardım etmek içün işini alıp barmağa pek böyle bayağı işler yaptılar biz tüşüngenimizge köre. Elbette, soñra bizim qadınlarımıznı mutlaqa ayırmayıq dedik, olarnı da köstereyik, böyle jurnallar çıqıp başlağanı, aslı da böyle qadınların bizim halqımıznıñ arasında ve aslı da umumiy alğanda onıñ yeri, rolü nasıl em ailede, em umumiy alğanda halqınıñ ayatında, onı da mutlaqa qayd ettik. Ve, elbette, nasıl azırlıqlar körüngen edi bu on yedinci sene musulman Syezdimiz, birinci musulman 25 mart keçkeni ve Noman Çelebicihan müftizade, müfti olaraq saylanğanı ve ondan soñ, elbette, Qurultayımızğa keçkende nasıl azırlıqlar, kimler iştirak etti, nasıl qararlar alındı, bizim ayatımızda, halqımıznıñ ayatımızda nasıl rol oynadı bu işler. Yazıq ki, elbette, çoqqa sürmedi bu bizim Qurultayımıznı ve. onda seçilgen idare organları çalışmağa. Amma nasıl olsa da, olar qısqa müddette olsa da, pek böyle bir yüksek seviyede yaptılar episi köstergen işlerini ve, elbette, tarihqa dalsaq, mutlaqa olarnı daa teren ögrenmek kerekmiz ve daa keñ köstermek kerekmiz, dep tüşünemiz. Safiye hanım, elbette, müzeyimiz aqqında da çoq-çoq laf etmege mülkün. Yazıq ki, mına programmamız sıñırlı. Mülkün olsa, mına bu Yañı yıl arfesinde bizim vatandaşlarımız içün bir-eki söz aytıñız. Ebet, Yañı yıl arefesinde mutlaqa er kesge, birinciden, halqımızğa sağlıq, selâmetlik, elbette, sabırlı olmaq ister edim. Epimiz bilemiz, sabırnıñ tübü sarı altın, böyle evelden aytıla edi. Ve mutlaqa bizim, qısmet olsa, halqımıznıñ ayatı daa güzel olur, dep ümüt etemiz. Epimiz beraber olayıq, birinciden, onı ister edik, elbette, beraberlikte işbirlik tutayıq ve ögge ketmege tırışayıq, tarihımıznı saqlayıq. Bizim medeniy ve tarihiy mirasımız, biz, bizim dedelerimiz yapqan işlerge, olarğa esaslanıp, mutlaqa, elbette, ögge ketmek kerekmiz. Amma ögge ketmek içün, birinciden, tarihımıznı daa güzel ögrenmek kerekmiz. Onıñ içün sağlıq, selâmetlik, aileñizde epiñizge sağ-selâmet olıp, yañı yıllar keçirmege ister edim. Biznen beraber. Çoq sağ oluñız, Safiye hanım. Müzeyimizge ve bütün siziñ hadimleriñizge, sizge Alla qolay ketirsin bütün işleriñizde. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız sizge de. Yañı yıllar hayırlı olsun. Sağ oluñız. Ürmetli seyirciler, böyleliknen programmamız soñuna kele ve şimdi ise bir ilân etmege isteyim. Dekabr 26 künü, salı künü, nevbetteki Açıq laf programmasınıñ mahsus çıqışını qaçırmañız. Bizim studiyamıznıñ musafiri, Rusiye Federatsiya Prezidenti yanında Milletlerara munasebetleri boyunca Şurasınıñ azası ve İnkişaf cemaat teşkilâtınıñ prezidenti Eskender Bilâlov olacaq. Biz Qırımda olğan siyasiy-cemaat vaziyetini muzakere etecekmiz, bu sebepten qaçırmañız. Şimdi ise biz sağlıqlaşamız, körüşmek üzre.